بسم الله الرحمن الرحيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Báiyain, ibá Suratus Sajida, 21 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "ولنذيقنهم من العذاب الأدنى." Allaye hoódde, zorur bizorur hámaha azabe adnar moza aññí cokáiyum azabe akbaror age. Azabe akbaror age, sobse bicí dhoóñr azabor age, adna azabor mozare aññí hámaha cokáiyum. Kiyólla? "لعلهم يرجعون." Táke e manúic ókkol rujú óibolla, louthibólla, fíribólla, zeggúa dolalotor uore soler, gumráhiyotor uore soler, zeggúa dini aba bafor dinna dórmor uore soler, andáijjar mazé soler, nefak adde cirik kufíri loiyaré soler, e iínottún fíriyaré Allar kitab, Allar din, Allar kalame pak, nuror mikká fíriyaré aibólla. Báiyain, azabe adna, yián azabe adna duniyair azab de híanor aró uggúa ayat zodi añára fori, ayat híbattún añára buzí fariyum. Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس." Allaye hoódde, doriyar mazé fasad ór, doriyar mazé ar kúckir mazé, borrir mazé, zominor mazé ziín fasadat ókkol ór. Iín fasad ki? Onora suke dekór, zolzola aiyér, dec ókkolor mazé zolzola aiyér, baáz zagar mazé dhufi morer, tufan aiccé, sailab aiccé, fanir sail aiccé, héndilla ekkán dece arekkán decoré marer, uggúa koume areggúa koumoré marer, héndilla muktalif kisimor de asé duniyair mazé ziín fasadat ókkol ór. Allaye hoódde iín fasad ódde "بما كسبت أيدي الناس", manúic ókkolor átor hamani. "ليذيقهم بعض الذي عملوا", táke hítararé cokáibolla, tará ze amol ókkol goijjíl, e amol iínor moza cokáibolla. "لعلهم يرجعون." Azab híin hái, e duniyair azab, tarár áte ziín hamaiyé, átor hamanir azab híin hái, Allar mikká, Allar dinor mikká, Allar kalame pakor mikká manúic louthiyaré fíriyaré aibólla. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Ehón báiyain, Allaye ki hoódde, zalem haré hoó, sobse bicí boro zalem. Allaye hoódde, "ومن أظلم", itattún aró boro zalem honnúa óit fare, "ممن ذكر بآيات ربه", zar uore Robor ayat zikir gorá giyé, "ثم أعرض عنها". Robor ayat zikir gorá zonor baade manúic híba Robor ayatottún eraz gorí félaiyé, fiddhi félaiyé. Allaye hoódde manúic ibá óiye dé sobse boro zalem. Ó báiyain, Allaye e hotá iín ki hoódde, añára bicí cúndor goríyaré añára buzí sai. Aij Allaye hoódde e duniyair mazé añárar bútore Allaye hoódde sobse boro zalem honnúa, zar uore Robor ayatore zikir gora giyé, fitin manúic híba Robor ayatottún eraz gorí félaiyé, fiddhi félaiyé. Allaye hoódde manúic híba óiye dé sobse boro zalem. إنا من المجرمين منتقمون. Hámaha e mujrim iínottún aññí entekam loiyúm. Allaye hoódde bodola loiyúm. Báiyain, añára agor sófhar mazé, agor fisthár mazé añára foriyaré aiccí, ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Kac zodi tuñí dekíta, zettór mazé e mujrim ókkol ناكسو رؤوسهم عند ربهم, Robor sámne hítarar matáre zukái felaibóu, matáre hémmikka gorí, tará ki hoibóu? ربنا أبصرنا, ó añárar Rob, añárar faloiya, añára dekí felaiyí, وسمعنا, añára fúni felaiyí, فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون, añáráre arekbar rujú goró, añáráre arekbar fíraiyaré arekbar añáráre difeçó duniyair mazé. Kiyólla? نعمل صالحا, añára sáleh amol goittám. Tor kitabor uore iman aníyaré sáleh amol goittám. Hámaha añára yekin gorí felaiyí. Báiyain, mujrim haré hoódde, añára fori felaiyí. Allaye ki hoódde? Uitattín aró boro zalem honnúa, zar uore Robor ayat zikir gora giyé, manúic híba Robor ayatottún eraz gorí felaiyé, fiddhi felaiyé. Allaye hoódde hámaha e mujrim itattún aññí entekam loiyúm, bodola loiyúm. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala iman hon manúiccúaye aníbou dé, yiáno Allah subhanahu wa ta'ala zikir goijjé, إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها. Ekmattoro añár ayator sáñte iman aníbou dé ó manúic ókkol, ze manúic ókkolóre zettór mazé Robor ayat zikir gora za, ذكروا بها, zettór mazé manúic híinoré zikir gora za, Robor ayat, خروا سجدا, hítara sójdat geri fori zagói, yáni mani loi féla. وسبحوا بحمد ربهم, Robor hamdor sáñte tosbí goré, Robor hókumoré mane, mani maniyaré sole. وهم لا يستكبرون, manúic híine istikbar nogoré, boçái nogoré. Toi, ó báiyain, ayatin Allah subhanahu wa ta'ala añáráre kúli kúliyaré boyan gorér añárar nofsór mazé, take añára Allar hotá iínoré buzí loibolla. Yárbaade Allah subhanahu wa ta'ala ki formar báiyain? ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. Allaye hoódde, ولقد آتينا موسى الكتاب. Yakinan aññí Musare kitab di. فلا تكن في مرية من لقائه. E kitab híbar Mulakatottún tuñí cókkor mazé nofoijjó. Ar kitab híbare Boni Israilolla buliyóre hedayotor kitab banai diyé. Hudan. Boni Israilolla hedayotor kitab banai diyé. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Aró Allaye hoódde aññí hítarar bútottún kessú manúic ókkolóre aimma, imam banai diyí. Tóile imam iíne ki goríbou de? يهدون بأمرنا لما صبروا, zettót mazé tará manúic híine sobor goijjíl. Allaye hoódde tarár bútottún kessú manúic ziíne sobor goijjé, hítarare aññí ki goijjí? Hítarare imam banai diyí. Kiyólla tará imam banai diyí, imam híine ki goijjé de, ki goríbou de? يهدون بأمرنا, añár hókum loiyaré tará rasta daháito de. وكانوا بآياتنا يوقنون. E manúic iín añár ayator sáñte, añár ayator uore tará manúic iíne yekín goittó manúic iíne. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. إن ربك, hámaha, tuáñr Robe, tuáñr Rob híbaye fáisala goríbou, e manúic iínor dormiyanor mazé. Kiyamotor din hámaha tuáñr Robe, tuáñr Robe hítarar dormiyanor mazé fáisala gorí dibou. فيما كانوا فيه يختلفون, tará ziínor mazé ektelaf gorér. Ó báiyain, ektelaf yián ki? Allah subhanahu wa ta'ala formaiyé, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa ta'ala ki formaiyé ayat ibár mazé? Allar hábelullah, Allar hábel, e Qurán ibáre tuáñra beggúne miliyaré dóro, mozbut goríyaré, Allar hábelullah, Allar kitab, Allar rosí, e Qurán ibáre beggúne miliyaré dóro, ولا تفرقوا. Tuáñra firka firka no boinno. Ó báiyain, Allaye mana goijjé, walakin aijja duniyair manúic ókkolor hálot, ziíne e kitab ibáre mane buli hoór, e manúic iínor hálot aijja duniyair mazé firka firka. Allaye ziyán no óibolla mana goijjé, híyan óigiyé goi, firka firkar mazé óigiyé goi manúic ókkol. Te hétolla Allaye hoódde, إن ربك هو يفصل بينهم. Hítarar dormiyanor mazé hámaha tuáñr Robe híbaye fáisala goríbou kiyamotor din. Tará ziínor mazé tará ektelaf ókkol goijjíl. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم. Allaye hoódde itaráre hédayot kiyá no gorér? Itarár agottú hoto fistán fistán, hoto korunor manúic, koronor manúic, fistán fistán manúic ókkol aññí hálak gorí félaiyí. E hotágane itaráre manúic iínoré hédayot kiyá no gorér? Ehón duniyair mazé asé dé manúic iínoré hédayot kiyá no gorér? Agor manúic ziínoré Allaye hálak goijjé, manúic híin يمشون في مساكنهم, hítarar moskon ókkolor mazé tará solafira goijjíl. إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات، أفلا يسمعون. Allaye hoódde hámaha, ei iínor mazé ki asé? Ayat asé. E manúic iíne dilor han lagai diyaré Allar ayat iínoré fúni kiyá no loór? Allaye hoódde, أفلا يسمعون. Han lagai di Allar ayat ínore ítara fúni kiyá nolor? أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. أولم يروا, Allaye hoódde ítara nodekér manúic iíne, أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز. Hámaha aññí faní ókkol, faníre kédaiyaré, faníre hákaiyaré, endilla ekkán zomin, ze zominnán gairabad zomin, beabad zominor torof, zomin ziyán cúai giyé goi, héndilla beabad zominor torof faníre kédaiyaré aññí anídde nizaidde. Ítara nodekér? فنخرج به زرعا. Hé zomin, mora zomin, cúana zomin, beabad, gairabad zomin, híanottún aññí zeraat ókkol, kéti ókkol niyalai dir. تأكل منه أنعامهم وأنفسهم. Hé kéti, hé zeraat kéti, híinottún tarár anam, tarár januar ókkole yó hár, hítarar nofs ókkole yó, tará yó hár. E hotágan tará manúic iíne nodekér? Ó báiyain, Allaye ki hoódde, Allar hotá iínor uore añára diyan dile bála óibo. Allaye hoódde ítara nodekér? Manúic iíne, aññí faníre endilla ekkán beabad zominor mikká, gairabad zominor mikká aññí hákaiyaré, kédaiyaré nizair. Hé zomin, hé mora zomin, hé zomin híanottún aññí zeraat ókkol niyalai diyí. Hé zeraat kéti híin, híinottún gas gusala ókkol, fol furut ókkol, gulagala ókkol, hítarar anam ókkol yó hár, tarár januar ókkol yó hár, tará yó hár. Yar baujudi yó, أفلا يبصرون. Ki ítara nodekér iín? Manúic iíne nodekér? Ó báiyain, Allaye e hotá iín tuáñr onor adde añár nofsor mazé Allaye hotá iín hoódde. Báfibolla, tafakkur goríbolla, fikír goríbolla. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. E manúic iíne aró ki hoiyé? Tará hoódde ki, hoóde fáisalar din. Yián hoóñtte óibo de, zodi tuáñra saiccó ódde óile hoó na. Fáisalar din yián hoóñtte. Allaye hotá yiánor juab der. قل, tuñí hoói do, يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. Allaye hoódde, hé fáisalar din híyan, zettór mazé fáisalar din híyan óibo, é fáisalar din híyanor mazé kafer ókkolóre honó fáida nodibó. Kafer ókkolóre fáida nodibó mani, ze tará Allar kitab ibáre kufúri gorí diyaré duniyair mazé zindigi goijjé, Allar kitab ibáre fitfissá félai raikké, Allar kitab ibár etteba nogoré, Kurán ibáre kufúri gorí diyé, Allaye hoódde é kafer iínoré hé fáisalar dinor mazé honó fáida nodibó, zodi tará iman aner dóile hítarar imane fáida nodibó. ولا هم ينظرون. Ar hítararé honó cómoi diya nozaibó, muhólot diya nozaibó, thaim diya nozaibó. فأعرض عنهم وانتظر. Hítarattún tuñí firi zogói, hítarar manúic iínoré eraz gorí félo. Eraz gorí félo, tuñí entezar goró. إنهم منتظرون, hítara yó entezar goró. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye ayat ókkolóre gúrai gúraiyaré e hotágin añáráre hoódde, taake añárar nofsór mazé hoódde, onor adde añár nofsór mazé hoódde hotá iín, taake hotá iínor uore báfibolla, tafakkur goríbolla, báfiyaré Allar kitabor mikká, Allar dinor mikká rujú óibolla, Allar kitab ibáre mozbut gorí dóriyaré, Allaye zendilla, zendilla asman adde zomin, asman adde zomin, kainator mazé zoto Allar mohluk ókkol asé, Allaye banaiyé dé. Allar hókumoré maniyaré solér. Asmane, taraye, san, sújjo, in beggúlun Allar hókumotor mazé solér, Allaré hákim maniyaré solér. Héndilla añára onorá yó zominor mazé Allar hókum kitab ibá. E Allar hókum kitab ibáre zikir banaiyaré, kitab ibá loiyaré solibálla Allah subhanahu wa ta'ala ayatoré gúrai gúrai kúli kúliyaré boyan gorédde. Hé hotálla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loibolla, buzí loi nizor kolobor mazé ze nefak, cirik, kufiri, zeto kisimor hórabi ókkol asé, iínoré Allaye añáráre eslah gorí felaibólla, toskiya goríbolla, nizor nofsoré saf goríbolla, tamam burairé dur goríbolla, Allar ayat iín buzí loi Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.